नमस्ते। Varsti hakkab see kõigi aegade suurim meditatsioon ja sündmus. Ja öeldakse, et kõik muutub läbi selle, et see elu, mis me siiani elasime, et see läheb nagu põnevamaks ja me saame alustada oma seda päris arengut siis. Ehk siis ma olen seotud selle maavälise grupiga, kes siis tegeleb nende meditatsioonidega ja viimane kord oli väga võimas see üleminek, et me arvame nagu, et noh, et valitsus ja poliitikud ja need nagu juhivad meie elu siin maa peal ja et noh, et ma ei oska seda seletada, noh, et on, aga ma proovin, noh, et see ülemus järab seda kanakonti ja tema järgi kõik nagu käib, et siis sa pead hommikul kell 8 ärkama ja minema ka sinna seda kanakonti järama, nii et tegelikult on üks teine maailm, mis ei toimib teisel sagedusel. Ja see juhib mind. Ja see teisel sagedusel, see saab nagu järjest tähtsamaks. Ehk meie eesmärk on juba praegu toetada seda maavälist gruppi, mis asub siis selle teisel sagedusel. Ja me saame sealt vastu abi, on ju. Ehk siis, nagu Jeesuski ütles, et tema eesmärk ei ole valitsust minna üle võtma. Valitsus las toimib rahus, on ju, ja saagu õnnistatud. Meie eesmärk on teha midagi hästi head, on ju. Ehk siis, mul mitu kuud on puudunud kontroll oma käitumise üle. Ja, igasugused raevuhood, arusaamatuse hood on kõik selline. Ja eile õhtul esimest korda mul on nagu sain loa nagu selle kontrolli saada tagasi. Ehk siis on hästi vastikud väljad olemas. Ja kui sa lähed sinna välja sisse, siis sa lähed oma teadlikusega ja sa käitud halvasti selles väljas. Ja see kehtib paljud inimesed kohta. Ja siis sa saad nagu oma teadlikuse läbi sellest väljast saadakse aru lõpuks, siis on ju. Aga see ei ole nüüd päris see, mida me tahaks, on ju. Meil on võime mediteerida armastust, on ju. Ja kui me nüüd rakendame seda võimet, on ju, siis see on teisel sagedusel ja selle eesmärk on siis saavutada valgustumata inimeste valgustus. Ehk siis meie oma väljaga nagu hakkame mõjutama neid inimesi, kes veel ei ole valgustunud. Ehk siis see on osa sellest tulevasest praktikast. Ehk siis see on nagu palvetad kellegi eest. Sa mõtled
kellegi peale , aga samas see on nagu aktiivsem ja interaktiivsem . Et sa mitte ainult ei palu Jumalalt abi , et see inimene saaks õnnistatud , vaid sa ise ka nagu mõjutad oma energiaga , oma väljaga seda inimest , see on nagu telepaatia . et see on nagu suhtlus . ja see on natuke nagu naljakas , onju . ehk siis me ei ole võimetud selles uues olukorras , meil on kontroll ja kuidas öelda , oskus ja suutlikkus seda olukorda ise muuta üks-ühekaupa , ehk siis ma võtan ükshaaval kõik inimesed nagu ette ja ükshaaval nagu saadan neile selle signaali , onju . loomulikult , kui on suuremad grupid , siis meil on see võimalik nagu seda ka korraga teha , onju , aga üldiselt siis käib , et sa ükshaaval võtad need inimesed ette . ja ükshaaval nagu muudad nende mõtteid , jah . ja see on selline , milleks me oleme tulnud siia , näed . ja . ehk siis see kehtib just täiskasvanute kohta , et laste puhul on nagu vastupidi natuke . et me nagu küsime neilt küsimusi ja õpime neid . aga täiskasvanute puhul on see , et me saame hästi palju nagu mõjutada ise neid . ja loomulikult see käib läbi ilu ja armastuse . lisab , mis ma tahan öelda , et see värk on nagu nii võimas , et me ei saa ignoreerida seda , mis me teeme . ma võin öelda , et see ei ole mitte midagi ja ma nagu teesklen , ma ei ole teadlik sellest , aga tegelikult on hea saada selleks nagu teadlikuks , eks , et mis mõju meil nagu on teistele inimestele . ja mingi viimased päevad on siis toimunud ka see rünnakute sagenemine . ehk siis teatud grupp olendeid siis ei talu teatud sagedused kõrgusel , et inimesed suhtlevad omavahel . ütleme , valgustunud mõtted vahetatakse ja mingid inimesed suhtlevad omavahel . see on nende jaoks nagu selline kõrge sagedus , mida tuleb nagu rünnata . ma ei tea , miks täpselt , onju . Nad ei talu seda sagedust ja nad on võtnud nagu nõuks , et sellist sagedust tuleb rünnata , onju . ja tegelikult nagu nende asjad ei kao kuhugi , nad on võib-olla mures või hirmul , et nende mingid , ma ei tea , mingi riigikorrad või asjad , mingid asjad nagu , et need nagu kaovad kuhugi , onju . aga tegelikult vastupidi , nad saavad nagu õnnistatud ja nad saavad edasi areneda parimal võimalikul moel üle nende ootuste isegi . aga nad nagu arvavad , et nad on nagu ohus ja et see kõrge sagedus nagu nende meelest nagu ohustab neid ja nad arvavad , et meie oleme nende vaenlased . aga tegelikult me ei ole nende vaenlased . ja siis nad nagu eksikombel , ütleme nii , ründavad meid tahtlikult . ja see siis loob sellise ofensiivse , kuidas on eesti keeles , vihase välja või sellise vaenuliku välja , onju . et kui sa lähed sellesse vaenulikku välja sisse , siis hakkad ise kogema neid tugevaid tundeid ja lapsed eriti ka , et raevuhood ja mingid sellised . ja neis kõigis on nagu midagi peidus , aga seda on nagu nii palju , et me ei jaga nagu ära , et
me kogeme ja me ei saa aru , mis asjad need on . aga nüüd me tahaks nagu tulla sellest edasi . ja me tahaks esiteks aru saada , mis hood need on , need raevuhood ja kõik need . ja teiseks ma tahaks ka nagu tuua tahtlikult seda armastavat meditatsiooni sinna sisse . ehk siis , et minul on nüüd kontroll , enam ei ole ma see jõuetu kogeja , kes lihtsalt kogeb neid halbu emotsionaalseid hooge läbi , vaid nüüd mul on tahtlik meelevald oma mõtete üle . ja mina otsustan , mis mõtteid ma mõtlen ja mina otsustan , mis tundeid ma tunnen . ja ma tegin seda eile õhtul mingi pool tundi . ja mul oli nagu kontroll selle asja üle . ja need raevuhood nagu jäävad väiksemaks . ehk siis tähtis on meeles pidada seda kõrget eesmärki , mis juba nagu võidab selle madalama eesmärgi . ehk siis , kui ma vaatan inimühiskonda , siis minu eesmärk ei ole käia tööl selle kanakondi närija juures ehk saada ise seda kanakonti närida . et see ei ole minu see eesmärk . minu eesmärk on maaväliste jõududega teha koostööd läbi armastava valgusmeditatsiooni . ja selle läbi mõjutada inimesi , kes veel ei ole valgustunud . see on minu eesmärk . mitte see , et ma nüüd pean iga hommik kell 8 ärkama selleks , et saada seda kanakonti järada , onju . et me peame nagu mõtestama ja mõtlema ümber , et mis me nagu teeme . aitäh .